Moni lava ele lei oe le tua. Ele lei lava oe pe ona mātou pe pese le nei fiafi vi I whatasi atu I upo le nei pese mātango fi. Ele lei oe awau matau tia lava mea wa e whaia mo I mātou. Awau e amai fo ilo mātou wola, mawhai fo na mātou haulia mai le fiafi I le manuia. Ala lei lau tau singa, lau puipuinga ma lau leo leonga ia I mātou nei fo yaso atoa. Mātou te whaaftai atua I ato e lo mātou tua. Ono le yaso wa whaapopo ma yaso lo mātou ola. Mo fo le yaso mātou whai ai fo I ngā ruenga mtiute, whaiva pe ona masani ai. Na whio ai fo I au tangata I lunga le whangai le ele, a wāti ute mga ruenga. E ngata fo I lea o e sa no fo I whale. A nei o malu mai le nei po I sa o mai le po. Ai ua mo watu le malam lama. Mātou te tuai ma tepa mo mātou whapea e mātou tia lava o ele tua. A wā o au ngā luenga ma mana. E tā la mai elo mātou tia ma lau sisili ese. Ina ua e whaia mea uma lava le tua ina ia. O lai li te ngata ma manu iai. Ma nofo file mo ai ma le manu ia I lungo le nei whangai le ele. E le ese o le tau le ngata fo I lea. O le ese o ta nimo ma me umana e whaia. Whapenao na mātou whaongaina le tua le tele o au whamanianga ma mea o au fōwhanga na whaia. Le tua mātou te ofo ai ma mātou whapeae. E le lei o e le tua wae mawalunga lo alofa. Whaftai fōua whapenao na mātou lia maile nei fiafi whatulanga ina o le mātou polkalame masani. Whaftai le tua I lo wang le lei. I lau whaso soa mai a I mātou. I awala ese o au whamanianga. Wai au maia fo I a I mātou le nei vai aso mwhai e fo na whamana tuine si o mātou tunu. Le tua lau mea lofa o le ngangana ma le nganu. Na e tu ina mai a I mātou. Le tua ina I o mātou whaongaina. Mātou whaftai a oe. Le tua ono me uma wa e whamnuia I o mātou tangata Samoa. Ia vi I alawa lau fio. Mātou te talo ma wala watu I ato e se e whamnuia le nei vai aso atoa. Au mātou whenga iai le whamna tuina le tua. O le whata waina o le ngangana ne e tuina mai a I mātou o tangata Samoa. E moa e Samoa uma le tua. E le nganga whaftai ma le nganga e via e ma whapea e whaftai le tua. A wao oe au maia le nei anga nuu ma le nei ngangana mātango fie. O mawhaiano mātou whaongaina mo mātou whisota iai. Ia mai loa ai mātou I le nei larolangi. Mātou wala watu ne ia whatasi mai lo lava nganga whaau I mea umola mātou whaia. Whaau I lau upu, whaau fo I o tangata Samoa uma. E mai se lava I lato uma o le a mātou mafuta ma tala noa ma fitu wha I lau upu le nei po. Ia iai o manuia ia I mātou ela ia o fionga whauina. Ia umalava fo I le ngā luenga le tangata le nei fiafi e fo I mai pēr le whatau waa ia I mātou. Ai ia tu inatu pe ia te oe le vi inga o le whamanu e whamavau. Ia vi ia oe Jesu, a mataina e loa nganga, whae wina e lava e loa nganga le nei po mea umale a mātou whaia. Ia mawalunga so vi inga. Ono Jesu Keriso le li o le ola ua mātou te talo atuai. Amen. E whatalo whātu fo I le nei fiafi I sa moe lau whasausaunga. Ma lo le soifua maua ma le langi mama. Whatalo whātu e le swafo Jesu Keriso lo tātou li whaola e whatalo whātu ai. E le ia lau tele, le ia le silasi o si o tātou tunu pele Samoa. Ia mai lava fo I ona maunga te tele se ia pa. Ia fo I maunga iti. Whatalo wha ia te utou le swafo Jesu. Whatalo whātu. Male ngang whaloalo I lau whaingaluenga pa ia le tua mautu whale tua I so se tovine. I voi nisio lau whaingaluenga o mwhaiona tāpo I mai. Ia ma whafonga mai le fiafi whatalofa. Whaapito ia te utou le fiafi malo le ngā nulue, malo le ustaulanga. Le foi vai sa ua mawai atu ia vi ia le tua. Whatalofa I tupu mai o si o tātou tunu le lolo Samoa. E mase foi na I o tātou tinamata mama tutua. O lo whapena o na tāpua ia whaiva o tāma whanau Samoa.
ia o alo faiva i tiute ma faiva i le aso ma le aso e le ngata foi leo la au tu talusanga i le aso ma le aso tuina atu le au whainga luenga le tua whaafte tele ia whaatalofa atu ia tu tau ni fiafi le swafo Yesu le tatu li imo le tatu whaola whaatalofa foi nisi o le tatu tunu o lo whaata otolia i mota ngase ta mama tina uso mtua whaafine whaatalofa atu ia tu tau le swafo Yesu le tatu li e le ngata foi leo nisi o lo tonu o whalpuipui o lo maua mai el tatu Paul Klame ni fiafi whaatalofa ia tu tau ni po ia o atu le nganga le tu ma mawhanwhanaina o tau au iai i nei vai tau o le soifuanga ia i whaasalanga whaane malo. E whaatalofa i lau whenga luenga le po nisi o lo ngā lulu e tiute ma whaiva o lo whenga iai tono whenga luenga i lungo a Woltele tono a maota malawa ma so se meo lo e whenga luenga i le po whaatalofa atu i ato ni fiafi le swafo Yesu. Le ngata foi lea o le paia ma le mamalu o Samoa. O lo whapenao na no nofo mau i lea vaenga ma le vaenga o le nei lo langi o lo tatu iei e turu ese whaatalofa i atu o e pia whai o e mai moa o lo e whaafonga mai ma futa mai le nei fiafi il tatu Paul Klame ia vi ia le tua e whaatalofa fo i le nei fiafi nisi o lo asia si mai ia e tonu fo i o le nei aitele o Kilani e ile te tununga o lo iai lavanisi fo e lo maftanga ia o le Pentecostal Church au i Lolangi ia o lo whapenao na o na sa whaile la tau maftanga nei fo i malwha unga sunga ia fui ia patalo fatu ia te utau nisi o lo mafuta ma nei fiafi ia malo lava le ngā lulue le whina ngalo le tua malo fo i whai malanga manuia ia wha manuia atu fo i le au whau mai la tau uma na iai i le whau unga fo i lea i tu o le tino Keriso. Ia le ngata fo i lea, ia whataro whapitoa, ia e au auna pa ia le tua, lo whapenao na iai pe tonu o le nei e tunu upo, le nei fo i aitele o Kilani, e nisi o le atu e taliu atu le aso tai ao. Ia e whatalofa fo i nisi o lo whapenao na mai mo mai o le teimi mo mo le nei whatoa au tau mafuta mai e le tatu Paul Klame le nei, whatalofa atu i atu tau le swafo Yesu le tatu li ma le tatu whaola. Whatalofa atu le sunga ia winga mai Australia i Melbourne ia lea sa tatu ta alo le nei aso ia o le mafutanga i peo na tau whatalofa ia atu o le leuso pe a whai o mafuta mai manuia le outing i le nei po ma sunga i whawhengainga ia manuia fo le toi tali watu i le aso tai au sunga to ina. Ia e whapenao na tātou o mai fo le fiafi tātou whaalongolongo le upo le tua ia o le tātou Paul Klame le masani ne o le tutu le upenga i le loto o la o tō au na fo nei o poni fo ti o le a tātou mafuta e le nei po ia se ia whai wina i staimi o le nei fiafi le tātou mta upu po le tātou Paul Klame ia ua mawai atu le tātou tusia matei o pe o tātou whai wina i le vai aso lea na te nei e le mta upo e lusu malvalu sa tatu tala noa ai e le telefonisi o mea tau e mese lava ia le vaenga o le polo inga silisili ta ua tele la ia le vaenga e peo na tatu whaiwina ai ia le tusia matei o le vaiaso na te atu nei ala vaiaso le nei e le manatu whapea o le ase i vavai foe o le ase o tatu tala noa i le autu o le nei vaiaso e le whaata waina e si o tātou o tunupele o Samoa, e mese lava i tātou o loo alalama papa au i tonu o New Zealand nei. Le whaata waina o le tātou nganu, e mese lava le tātou ngana wha Samoa. E la le manatu o le a tātou, si o tātou tala noa ai e le vaenga lea, e whaata ua ai ia lo tātou vai fo il fata waina ma le fa manatuina por pe isa ua a ese manatu ma se tofa le lei ma le taua e fata ua le tatou anga nu e mese le tatou ngana a fa Samoa e pe fo na sila ma ia le o te ula tuina le ula fala ia o se failonga lea
e whailoa ai le tāua tele o le sio tātou ngangana Samoa lo whamana tuine le leiva yaso. Ia sa awai fo e tufo e na pō i le te talaina o le vaiaso le ngangana Samoa i le mauta o Samoa i Mangele. Sa whaatumulia ai fo i le mauta o Samoa ia po le tātou lo mua. Ia ona o le sauninga whamana tuina mwhawhiwhianga sa iei ia nisi o a onga e po primary school ia sa whaia fo in whawhiwhianga ia mise fo ia o le whaatestasi mai iei o le mamalu le tunu i mātua na langolango ina fo i whanau ia lātou whawhiwhianga. Ia le ngata fo i lea ia o le mamalu le tunu a mise ia le tu o le au whaitaulanga po whaifi au ia wauna pa ia le tua. Ia whaia fo le whainga lotu ma fonga i nai fo i se tasi o auna le tua ia le upo le tua mwha malosi e fo i ma whatau ai le au tu fo i ia o le nei fo i vai aso ai maise ia le au tu e pei ona whatau ai le nei vai aso. Ia sa uno ai fo i le sunga le konsula i ni upu whalai au ia e whatau ai nai ia le au tu fo i o le nei vai aso tātou whatau ai na. Ia atonu lai whafonga mai nisi o atunu ia o lo alala papa au ai ia sio tātou nu o Samoa ia o le ai whataua le ngana Samoa nei i le nei vai aso ia utele loi nai i isi atunu unai tupe Australia ma Amerika ma nisi atunu ia po whataua ina whatasi tātou le ngana Samoa tālu sia o whataua ina whatasi tātou ina ia whapenao na o ngatusa ai mo le tātou Port Klame e le nei vai aso. O le autu e pei ona o whaitau iai i le newsletter na po e whapea tautua i le alofa manuia le lumanai. Tautua i le alofa manuia le lumanai. O le autu lea. Ia po le ngamatau lea o lo wha autu iai le nei vai aso o le whaatau ina o le ngangana Samoa i le lalolangi. Ia, la te umwhaifo ia ina ia awane i whaapelitani ia antu le nei fiafi. Ia, ai whaonga vo i se upustasi ia ona o se whaamanu maina o se vaenga o le tātou mta upu. Ona o le tau mwhailawa ina ia whaataua le tātou ngangana Samoa. O se whisele tūlai mai amata le tātou Port Klame. O le ale ngangana, whalau tele pa tu wha. Mala tili o le ale ngangana Samoa. O se tali e whapea ia sau tali ai o nofo mwhausia se tali whapea e tā whai ai ma le tātou nganu. O le ngangana Samoa, ia por ngangana, o se leo ma upu mo le whesota inga. E le ngata foi lea, o se whai longa o le wha sino manga, i to tonu la lea o se nganu. So o se nganua, e iei ngana, ai whatau ai mea i e lua. O mea i e lua o lo iei tu tonu o so o se nganu. A visili la, o le ale ngana malano so ta inga malone taua i le nganu. O le ngana. O leo ma upu o le so ta inga, fai e le so ta inga. O se whailonga fo i lea o le whaasino manga i to tonu o le nganu. Po o to tonu o se tu a inga o tangata. O se meka o le tribes ia po i tu a inga tangata. O a tātou Samoa o i tu a inga tangata. O le Pasifika. Ese ei tātou maisi atunu uro inga o tātou o le tu a inga. O le tribes. O le tribe, Tonga o le tribe, Lalo Tonga o le tribe, Rohingya, ese tu a inga tangata. A ua iai le tātou nganu, ua iloa i tātou o tangata Samoa. E lua la mea i e peo nei whafonga mai, sumto a where ne fiafi, pa fwe o Samoa lo e whafonga mai ne fiafi. E lua mea tā ua e whatatau la i le ngangana i tu tono le nganu. E lua mea, o le whesota inga, ma le whaasino manga. A upu e lua o le whesota inga, communication,
ma le identity. E lua upu. O mea la ia ese le tāua i tele o le ngangana i to tonu o le nganu. E tāua ona o le fisota inga. E tāua foi ona o le whaasino manga. Me lisi whaupunga i le whaasino manga o le whailonga i loa ai ia le tātou tu ainga. O le upula mo mua tātou te fia tala tala noa ai o le fisota inga. Po le communication i ko kongu o tātou lava tangata Samoa. A le ise ngangana. O le mawhai ona malama lama tangata ise awala e fisota ai i mea emana o mia o le no nofo i tutonu o le society. Nea mese o le soifuanga. Pea whai e le ise ngangana. Si o tātou manatu Samoa pea whape o lae Samoa e ngungu e le ise ngangana. Le ai se upu e tasi e mawhai o ngangana ai, luinga nga o ngofo ai le ise ngangana. Si o tātou manatu pea no whape le ise ngangana. O le ale mea o le atupu. O le mea o le atupu. O le ale ise fisota inga. Ona o le ale malama lama i le vā whēaloa i le nofo ai. E tu tonu o le society po tu tonu o le mawhitanga whaalatangata po le community. I tu tonu o si o tātou tonu o Samoa. O le mea lale ese le tāua i tele o le ngangana. Lea tātou te whaamana tuina. Tātou te iloa le tāua tele o le fisota inga. E le ngata e fisota i ei tātou tangata Samoa. Ai mawhai e whono tātou fisota i atu. A ngai i isi fo i tu a inga po isi tu o tangata. O le melo na lua. O le whaasino manga. Me ka o le identity, po le mea i loa ai. O le ngangana o se mea ua whailonga i nai i le tātou whaasino manga, po le mea i loa ai o e mau. O se whailonga i loa ai tātou. O le ale winga o le whamtalanga. Sesi whaupunga o le ale winga o le upu whaasino manga. O lona winga e loa ai o tātou o tangata Samoa. Aisea, ona e le tasi se ngangana i le lalangi ai ua tele. Pia e maise lava fo i le Pasifika. E iei i le Pasifika i eisi e tunu. Ai taitu tusa uma lava le lanu o tangata Pasifika. Ai maise lava Polensia. E manau mia la se mea i loa le ai po ai le Samoa, a oi fo le Tonga, a oi fo le Tuvalu, a oi le Niue, a oi le Lalotonga, a oi fo le Maoli. Tangata i e lanu whatasi, a wai steimi i te iloa e whaila fisili. O oi se Samoa, ai ke fisili aku, ai wha mai, no, I'm a Tongan. Ai sea, le ataua lea o le ngangana, e loa ai lo i tu a inga tangata, your identity. Nanga tai tu sa umala no o si tatu, a misa, ia, itu ia la au Malaysia male au Polensia, i mea i kongo al Pasifika ese fo, e tangata e uli tele, e tangata e whiololo, au tatu sa mo, ia e le ululi, e le pae, ia e pi whao ngā tutonu pa, tai tu sala ale tau ala le o le ngangana. O le ngangana e loa ai po o ai tonu lava i tātou. Ana whapena o le tasi ale ngangana i le Pasifika, ia po le Polensia fo, ia po le laulangi fo, se manu. E le tau mana o mia se me tau o se whaasino manga identity. Aisea, wanga le tasi ale ngangana. Tasi a. E wa le mena sa fina ngalo ile tua ile amatanga tau tio i steimi. Fina ngalo le tua i tasi ala ngangana. Fai atu e ta ape, ai tasi ala ngangana. Ia, ai pe te iane. I wa vela mfa fita au, i tau tio ola i steimi. Tau lia fo la a fai e fa poto fa tasi mai umai tu a inga tangata o le Polensia. Tangata ia lanu e ena. I se fa tasinga. Ia ai e tasi le ngangana.
e ilo ai pe foi lea o le winga lo fam talanga o fa stasi mai ala e tofua tangata ia malangana tofua ile tunu ia malangana ale o mai fa tasi ai o le ngana la e ilo ai i to tonu o le to tele mo le se senga o le fa po tonga la o le ngana i lau fa Samoa e ilo ai o oe le Samoa e ilo fo le ni we to tonu o le fa singa le e se fale se no fuanga stasi e ilo ni we i le la tunga ngana e iloa ia lalo tonga i le la tunga ngana e iloa tonga i le la tunga ngana o le la tau fa sino manga lea o le la tau ngana e iloa ai la tau e tātou tue fi fisili la e tātou fisili na mata mai o le ale ngana o le tali o le ngana o se fisota inga o le ngana o se fa sino manga i to tonu o se anganu o se anganu a tu la i sisi fa punga wala ni ngalo le lua to e malenganu i to tonu o le nganu o le ngana o se mea i to tonu e o fatasi malenganu a tu la i sisi fa punga fa ngofie ma malama ngofie ai le vaenga le pe ono taua o le ngana o le nganu le o le nganu foi o le ngana le o le taua le o mei e lua e tau lava o na o fatasi se ma o fau fo lea pe a fai o le nganu o se mea e tahua tele ia i tātou ai fa pena fo le tātou vavai anga i le tātou ngana fa Samoa ai se o tātou ma fo pe a fai o le nganu o se fale o se fateiteinga tau fa mamlama to ile tau o le o fatasi o me ele mfona ese o ese pa pe o le nganu o se fale tele a faila o le nganu fa Samoa o se fale o lona winga o le ngana Samoa o le ki le e te tala ai le fale mama fai ai o na o i tonu mauru fale atu i potu ese o le fale tele lea. O le tāua langa o le ngana e te tala ina le nganu. O le ngana e wha lau tele ina le nganu. O le ngana e wha matala ina le nganu. O le ngana e wha o ngā tutonu i le nganu. O lau ngana Samoa. Amen. O le ki e te tala ai le nganu. Mafuai o na iloa le vaenga tau o le nganu, iloa le vaenga tau o le nganu, iloa le vaenga tau o le nganu, iloa le vaenga tau o le nganu. Aisea, e ta tala i le ngana Samoa. Teo tātou vavaianga e le tūlanga fo ele leo lou tau mo whai lea e te tau tala i seisinga ngana e se mai le tātou ngana fa Samoa. Peo le whaperitania. E pe tam fai fo i a o le whaatonga, po le whaalalotonga, po le whaamaoli. Se o tātou manatu stūlanga, wa e au mau i tu tonu o se isi atu nuu, ona o se ngā luenga whaatalai, whaamisionare. Mau e tau mo whai a o ina le ngana le atu nuu. A e whaia lea vaenga o le tau mwhaia o le ngana le tunu lea ua e nofo i wha missionare. E wane ngano. O le nā fwoi ua e tau mwhai e o le isi nganu. Nā ua e tau mwhai e o le nganu lea. A wae e nofo ai. E le mwhai ona e whai mai ua e iloa tau tala e le ngana lea. Ai te leo la i le nganu, ele mwhai. O lo e nofo ai tu tonu le lau ele lea. Ele o Samoa le te nofo ai, o leo e nofo ai tu tonu fa te inga o Papua New Guinea. Leo ua tasi tausanga, lua tausanga, wale leilau tautala. Ili ngana fa Papua New Guinea. E wane ngalo ya toi. Ele mwhai ona e alo ese mai ai.
mai lo wolai i le anga nuu whaapapuni kini. O lea e whapena fo i la isi tangata pe a atu le tato i Samoa. A la tu le palangi i Samoa, au tausanga i Samoa. Ma o le tato wha Samoa. I le teimi a o le wha Samoa, i le lei a le wha Samoa, ua sulu ie, ua i loa whaife au, ua i loa le tū maleanga, ua i loa wha atulou, ua i loa hawa i tangata mātutua ma mea ma vaenga ese o le tato nganu. Amen. A ole ngangana lea na mafuai ona ia manao ina ia tatala atu le lautele o le nganu ina ia se iona i loa ma fia i loa lea ma vaenga fia ulu lea potu, fia ulu lea potu, fia ulu lea potu ese o fia wa i loa ngangana Samoa. Ai e whaingo fia o na ia whaia isi vaenga o le nganu. Ina ua ia i loa te utala i ngana. Wa ai mea ai, wa whaife au, wa masani mea uma, masani le tau, masani le afo i ka ele le sami ma le alu yuta le vao. Ai se alanga la ua, wa hola i le nganu. Whapenga fo i la tatou. A tatou o i sisi mea. E uia e lati tau mo whai e whaila ua nganu ui le mea le te iai. Ai le mwhai anga ve sea na ua e ola i le nganu. A le atu nuu le na e te fiu e tau mwhai ave ese. Amen. Lo e ola i ma tau tala i ngana ma e te le mwhai fo e ona e alu ese mai ai i le latu nganu. E tusa lava pe na ona e a o auina o isi ngana mo nisi mafuanga. Pa te inga mo whaongai lau tala inga wha missionary. Naua iae e a ole ngana le tunu lea. Ni ngata foi lea, ia o whai eisa ngā luenga se tu ai ngā, whai eisa ngā luenga, isi tu ai ngā tangata, wea o ai ma e te mwhai e. E whai lau ngā luenga wha apolofesa. Wea ilo isi ngana. Ia ele ngata foi lea alana. Tele ngana ilo listi ngata e wha ali ilo na iloa malo nā tamai. Tele a ia mafu anga e aleo na si nau tangata e o isi ngana ma tele tautale ngana e toru wha tele a wala. Ai e te tautala loa isi ngana. O le nā foi o le a e ola i le nā nganu. Pe a whai olo e ola i tonu. O le atu nuu po le a ai po le a foi malo. Te fiu e te alo e sea i le whainga o le a nganu. Ai le mawhai ona o le nā o e tautala i le ngana. Ma o le a e ola i fo i tū maanga o le atu nuu. E le fo i se senga malo walu i se atu nuu fau e te nofai. Ai e te le i loa tautala i le lātou ngana. O le meo le atu. O le a mua e ola i le lātou nganu i tū maanga masani. O le atu nuu. Ai muliane. Ua e loa tautala i le lātou ngana. Whātai te inga. O leo e tau nuu whafose i mai a i nei New Zealand, po Australia fo i mai Samoa, ai e te lei loa tautala wha Peretania. Pefe o lolo fo i lau tautala wha Peretania. Ai ua e mua ola i tū maanga wha New Zealand, ua e nofo i le whalipalangi, ua e ola togi pili, ua e usu i tae au uma i whinga luenga, ua e whialoa i le ta vale, ia so uma o natura ia ole anga nuu wha New Zealand. Le ngata fo i lea, ua e ofu i lava, tau malu lu, le malu lu, ai ao o le tau vevela ia, ua e ofu mani vinifi, o le tele ia o vaenga o tatou mai, nei tunu ia le o tatou whaia tū maanga, o lo ola i tangata New Zealand. A o whaia ai nei mea uma i lo wola i leanga nua New Zealand. Uma le lua tausanga, tolu tausanga, ai ua amata lava ia ona, whio lolo ae leo lolo ae o lau simili, ua mana ia e alau nanu ua se a ua. La atola se fulu tausanga i New Zealand, ua le lei wa halu la atola oi ua makua halu la atola simili e tatou. Ai sa tatou mai Samoa, ia o e leo iloa tautala i le ngangana. Ia o isi fo i whio lolo tautala i ngangana wa Peretania. Ai mulmuliani.
O lea umo mua e ola ile anganu. Ia aia o malie mai loa ai le whalongo ma le poto masani le ngangana. E te iloa te utale ngangana ua mawhai foi ona e whaingo fio na whaifiso ta inga i tu tonu le neia tunu. Ai ui lai lea. E tu maulava lo whaasino manga. O le mea le ese aile tu langa o lo tau mawhai e te ola i le anganu ua lesi e tunu pe o New Zealand. E au ngā tele mole fiso ta inga. E awane ngalo ia i tātou. Pe lua, pe tolu, pe whā ngana e te tautalai. E le ave sea mai e lava oe mai lo whaasino manga. O oe o le Samoa. Oe o le Samoa. Sau stei mi mun muli ona tātou tala noa lea i le tāua o le autū lea na mai e le komiti po i la tōuna. Whangasā ia po o le maftanga lea na lātou o maia le. Nei fo i autū tāua ma le mātango fie i whaapunga ia. Tautua i le alofa. Manuia i le lumanai. Ia. O le, o te mana e tu inatu si na manatu tala noa i atu oe, se manatu tātou tala noa i e winga lai nai meia na utala noa atu e po le aso manatu. Na mai fo iso fina ngalo, te ale iwa tala atu tātou lenga, na mai leo so fina ngalo. Po le aso manatu i le mea lea o lou, tau mawhai e avatu le isi anga nuu e whao ngā i to tonu o lau anga nuu i Samoa lea. E pei o lo manatu e le isa whaina o lo o vatua o lau anga nuu i nisi atu nuu e whao ngā i fafo. E pei la o i tātou o leo tātou o mai ma le tātou anga nuu i New Zealand whao ngā ai. Ai whape whea pe a whai o oe o le tangata ua sa le leilau nanu mai le aonga i aso e aonga. E so i fua e tonu o se la whanga mā losi le anga nuu ma le wha Samoa. Ai ona ua e susu mai ma e au mau i atu nuu. Tanu ese pe o New Zealand Australia i ni tau sanga stele. Ma e toi foi e toi Samoa, ma e tau mawhai e te ola i le anga nuu wha New Zealand i tu tonu o low lava atu nuu sa e ola ma so i fua e ai i lau anga nuu wha Samoa. O le aso fina ngalo i ai i lea vaenga. Po se mea e tala whea ngai, pele ai. Lo te whai atu whengo whian tātou o mali tātou ngā nuu, tātou wola i fafo. Tau te ola isi atu nuu i fafo. Pe te alu fo ia te wha misionale a e alu malau ngā nuu. Ai ei nisi tangata, wal whengo whio le wha tino ingo le mengi o le ngā nuu. E ei isi tangata e te communicate ai, e te talanoa i ai. Ia mai loa i foi oi e tunu pe a foi la te ol e ola i fafo fa missionare mo se fa te te. E mau pe a lauanga nu ia toe. Ai ona o leo e nofo i to tonu o le tunu o leo e fa missionale. O lala wa e faile ubu fa Britannia o le borrow po wa e adopt po wa e ola i to tonu o le nganu lea. Wa langa la wa e le ko e mo wa ila me ai fa Samoa. Ala wa e ola mai tau sami mai ola i la tu manga i le tunu lea. No winga e le sa faina. A o le watu lea o le tangata sai fafo ai alu Samoa no foi ai ua tau mwhai ina i e tina i lalo lana nganu upo le lana ngangana ai ua ola nanu ia ai motua le ia le fa Samoa. Ia matau mwhai ina ia ola i le olanga whapalangi ai na tupunga e masoifua e le malosi o le nganu ma le ngana fa Samoa. Po la so fina ngalo ia pe tala whea ngai a wai tu tupu me whapea. E iei a taimi tutupu ai me whapea. E ua umina i whafo ngā atula ia pe ua ola i leo langa o fia pala langi Samoa. Ia ai ua tautitina ese ai ia le ngana ia ma le tūlanga o le whataua ina o le tātou lava anga nuu wha Samoa. O elu te tonunga e ala na whai nei mea lava e mese fo i maftanga, le maftanga ta ua le awhanga sā, sungai whai a onga ma e olo te ia.
e pe e whātatau a ngai i le whātau ina mō a tātou whānau mō le lumana. Te lor whātau a lea. Le ngata e whātau a lava mō tātou lava o tangata Samoa. A le au tūea le una whātau a wa ave i tu tonua onga. I mei o bilinguals ma tūlanga o le whāo. Au ina o ngana tātou. Ina ia auane i motu sia i le whaamanu yanga lea le tua. I le tu whaasolo atu ina ia tātou whanau. Si o tātou wa aianga i le tuspa ia. Po le ase fiso ta inga o le nganga, o le ngangana, ia ma le fionga fo ia le tua, le fionga pa ia le tua. O le si me tāua tele i tātou loina, usom tua whawhine, ese mai vaenga i o tātou tala noa i li tūla lea wha lea nganu. O le ngangana, ma lea nganu foi. O ni mea lofa ia lea tua ua tuu ina mai i se tu a inga tangata. Ia o tautala i se tu a inga tangata, o le tele o tautala i se tangata stotasi, o le tautala i le tu a inga. Pa te inga, tai pe o le tu a inga o Israelu. Sfululua i tu a inga o Israelu, pa pena vo i Samoa, o le tu a inga tangata. O le tribes, po o ese a tātou, me ngai loa i tātou, o ka ko o le tu a inga. Okay. O le mea lofa le tua, le nganuu, ma le ngangana wa tuu iai. Mo tātou tangata Samoa. O le ngangana o se mea lofa na au mai e whaapitoa lava le tua, mo Samoa. Ma o le nei mea lofa le tua, e avatua i le tangata, seanga waa maua lunga, e ma whai ai o na whaia, e lea tangata, se mafutanga ma se isi. Pata ua i la le fiso tainga. O le whatai tainga. E mawhai ona fausia ai e le tangata lea i le ngangana sana mafutanga ma le atua la vaia. E fausia e fo se mafutanga ma se isi tangata po o isi fo i tangata i le fiso tainga lea. Ai mawhai e fo i ona maua se mafutanga fiso tainga ma mea whaanatura. E pei o manu ia pei fo o la au, te lo istangata e tala no i la au. Ia. O lau fai whaatoanga e karikongu ia i le mea nao le la ngona mai e mea whaanatura na whai e le atua. Lona leo. E tala no i lana whaatoanga. Tala no i ai le mata, e tapi tala no i le atua le matanga o fia o le. To anga talo male. To ngā whai. Ai o lai te tala atu i mea wa foha i mai e le atua. E tātou te le loa fo le nā mea ngā o le tua na te si le fia. Te le tonu e la ngona mai e fōwhanga le tua le leo le tangata. E whaatua tua i le tua i fōwhanga ma whaamanianga le tua. E tala noa le tangata i nā tura i meo fōwhanga na whaia e le tua. Talo mele na whaia tama ewa. E mea uma o manu o la au sa communicate ai. Sa whai ma whaamanianga i a tama ewa. Aena auna mai mea uma nei i a tamu ma ewa isa. Sa le lei le fisota inga. A tamu ma ewa. O le mea la o tupu. O le ustai le. Ta si o tatu vava ai a ngā i le tūlanga i le. Tala lai titi atu i tua le tūlanga o le ngangana. Ma le amatanga. O le ustai le whanau anoa e whaasala lau. Le whaatumuina ma le whaaina o le lalolangi. O lo iai le mata upu. O le kenese o lo na mata upu. Sful ma le tasi o lo na whai upu mua mua o le wha. So e whai elau tusi ma tātu whai tau maisina. Aenga o le tusi pa ia le nei e fiafi. Mai sa tasi lawanga ngana e tasi fo i le tautala le lalolangi uma. Wa o foi ina la to o mai sa e ona maua lea i la to le fanua la mutasi le nu o se nara o le lau le mele o se nara a i le na fai le ai le tonu na fai ngoa o papelu le na ngoa papelonia ia le no mal taimi o Abrahamo o ngoa le mela male o Mesopotamia ia o lo ile ai e tau kalatai ia vai taimi le o mal taimi vai taimi nei o le o ngoa o Iraq, ia vaenga tonu lava lea,
se naran a mata o lau ele lea mai ona la tu fitau tatala i lea o le tasi ma le tasi sawia ina tatu faia ia o mea matua tunu ai i le afi ona fai lea o mea ma latou maa ua fai fo'i le pulu e Mary ma latou panisina e stemi o te fia faa malama lai titi ai ia le vaenga lea au i le fai lo mai ai o le amatanga nga le tasi ale nga ngana sa tu watu e le atua i le whanau anoa e tau tala ai le lalolangi uma a le whinangalo le atua ta ape ia ta ape nanga lefa mail mata upuiva ua wha manui atu le atua ia noa mauna tali ma ua wha pe atu ia te latu ia outou whanau maululuola ma ia wha tumu le lalolangi ia te outou ele ifa mai fa poto e fa tumulo luinga wa fie le tu le nei lo lang tele malone finangalo ta ape ia fa ta ape atu petala ia tu le tu ia tama eva ia o lu la ma ia fa tumuina ile lo lang ke ne se mo no fa pe lu sumalva ia wa uma fo ila le lolo ia ona to fetala ia fo le tu ia no mona tali le ana o feita wina o e fa tumulo langi ta ape au le fa poto ai tasi le ngana i tote tau te talai lo ringa mai lava le taimi o atama eva tasi le ngana na tu ia atama eva uma le lolo o le ngana lava le ai tasi tau talai eva atamu kaino a pelu ia malistama leana nena fa na uma ilisi atali mulmulio o ai fo io atama eva tau tala mai ia ngā tupulanga umalinga ngana lava le tasi tātou te le lopo le ale ngana ai tasi le ngana na tau tala ai le lalo langi mawhai atu ta ape salalau ai sea o le nā tua le na manao le tua mai le langi anga i le lo langi ia tasi unite ia tasi ale ngana e wina salalau ai tasi le ngana ale mela na tupu ia ua leu stai li tangata, ua leu stai li whanau anoa i le atua. Lau li to tolu ia o hamo ma semo ma ia feta. Ua leu stai la tau i le atua. Ina ua le taape, ai wha poto, na e, le anau whaita wina ne mtau po sumal tasi, wha poto mai la tau. A le ala le mea utupu, wa vea le wha poto mai lea. Tasi le ngangana. Ua whaingo fi ai o no lātou wha o ngā ina le ngana lea e tasi na wha manui atua i le atua ia i lātou. I le wha naua noa mani. Mai lātou umo lātou punga mai. Ua lātou wha o ngā ina se le ngana lea. Aisea, a lea ua whaitau ira mtau kwa sumal tasi. Wha mai ua lātou whetau tala i lea o le tasi i le tasi. Tau tala, ngangana. Mai sawia, se wapunga o maia. Ala winga ngā wapunga lea. O maia, lo winga o mai se i o tātou matua whaia māti na e se ai tele i le lau ele le nei. I fausia le ai, a uma ona fau le ai. Ona fau lea o le olo ia oo, ia lona tumu, i le langi. Ua whao ngā se lale, le ngana lea tasi. Ua whai la lea ma whaafita auli, ma ua tupuai le te o le tangata i le atua. I le ngana e tasi. Ngana le tasi. O le mela o tupu. O le la o faule le ai. Faule olo. Nai ta ua le fai upu nai e tolu, fa mai. Fa mai fai upu e tolu. La tu tau te lai le tasi le sawia. Ia nā tātou whaia o ma o mea. Matua tunu ai le afi. Mai e tau piliki. O le winga ngā whamatanga tau piliki e whai ma maa malolosi. E alanga mga o e tau piliki. Nei e wha malolosi. Sia me whai e lunga luenga. E ma nei alma natu i le awala e whai e lunga luenga. Wa
e le se me le anga ile fau le ai fau le ai no fo ai ia e ui lava fo le ai le na mo lava te e ile tu o le fai ngā malo na amatai fai ngā malo lolang ma nei le manatu fa ngā me ina ia fa malo sia ina ia ma losi ai le ai ma losi ai me o la na tu fai ai sono fa la e se le nganga le tua o le manatu pero mai o mai tatou tau ina ia piliki e fai mama ia tau mata ia mo me o tā mo me o me malo fe mai mutua fa malo uma me o mai pe o lo me am zalo ma na ina i mutua fa mai ina ia fai ma o mea e fau ai me uma fa malo si ai me uma ma nei al manatu ina ia umi ma mausali mea e fai ele tangata e vi i ai le tu ma nei ai so ponga e se le nganga sai tu o le manatu e fai fa malo lucia meia ma tua tau ia ma a me uma fai ai mo me ia o le tau tala i ma fai ma piliki ma losi ai ia fale ma olo ma me ole a fai uma le ai fa sanga alo fai le olo le na fau i me ia o piliki ua faia ma ona ua tau le afi fa ma ngata foi leo le mele o le taha ia ua fa penao na fa maloina ma fa ma ina ia fai ma o mea e fai ai ia mea uma wala tu fia faia ma yo mai ta tu faia o le pulu e Mary ma la tu panisina ona la tu faia ne lea o mai ina ta tu faia ia o se ai ma se olo ia o olo na tumtumu i le langi ia ta tu faia foi ma mea e ta uai ta tu vai se o le nganga le tua fai ia tau le langi o no wingo le ato te e le atua rebellious fai ai mo so tato ingoa reputation fai ai so tato i lo ai tato o tato ngo fai a mei pela no fatu mana ia le nganga o le fai fa ma losi fa ia mausali ma le leile fai ngo se me lato ai kia lea fa ngai le afi o le nganga le tua o le nganga e te e tua i le tua ma le nganga ia mawai se vi ingol tangata ai awangi i mo se vi ingol le tua a aina avea le ngana ia i lato aina avea le nganu ia i lato aina avea fa amnianga ia i lato o le tua alal mele o tupu ino wa vatu le ngana wa vatu le ngana a wa se na fa nga o tau pule ai e te i le tua nai fa ma mlama le ma alfa upo tolu nga alfa upo fa ma mlama ma yele ma fu anga wala tu fai ai piliki ma o mea ma me umaia nau e mana e fausia se ai fausia se olo e loa ai lo la tu fa ma walunga ma tau ai i la tau ai alfa upo valu sa wale tu alfa upo valu ta ofi le mele wo fai fa nga se sele ngana e te e mai ai wale vivi i mai ai ma mai ai ia se tapo inga fai tapo inga mai ai ringa ngana wa watu a wautou fai atu te e mai ai ma wautou fa maulu lunga ai ia outou mea o lo fai e lilo langi i stei mi tatou te fa nga se ai ringa ngana mita ai le tatou ngana i eisi taimi e ono fa nga se fo i ringa ngana o le fai upu la iwa e se le tāua. Fai upu iwa i alo fai mai. O le melea, ua ingoa ai ia o pāpelu. A wana faa ese ina i lea mea, tāua upu ia, e Yehova. O le ngana, ale lalolangi uma, na faa tā ape foi e Yehova ia te i la tau, ai lea mea i le lalolangi uma. Leo sta i lole tangata e ta apel te mimomua. Tango lole tua sui a toa le whainga po le meka o le system o le whainga o ngana. Le ale mero whai. O mana o lole tua. O le ale tasi ngana. Ai o le a whaatele ngana. E fua i lanu ese mai tu ai ngā tangata e na tupunga mai au lii e to toru. Tango lole tua. Whai e le tua. Makauliera. So se me whai e le tua avel tangata. O le wha manuianga. O le wha manuianga, so se mea pe sui e le atua, pe le anga fo i le mafuanga nā lei o na whai.
Ono le te o laulia, o le atua ia, o le atua, e pule mea oma. Le o mawala le avanoa e whaalau te le atua i le manuia o le atua i le lalolangi i tangata lanu ese tangolo le atua. Ina ua tupu le mea le loto o le tangata. Whamai lo le atua. Le alala utango e tā ofi le whainga o le wha maua lunga o le tangata i lana ngana ma mea ua watu i atia. Ma lana nganu. A le alala utango e wha ese tofu ale le tu a inga ia malenga ngana. O le mea lai mai ese wha tā waina ia tātou le whiawhine. Tātou lole lei. O le ngana na whaia e le tua. Ma tu ina atu i tu a inga tangata uma i le lalolangi mawhata ape o lava i tangata Samoa. Samoa, ia o ma le taunga ngana lea. O lau whaamnianga le ma outou. Awane i toi whaata stasi e wha maululunga mai se mea o watua i ate outou. Watu le mea lea. Whao ngale leiringa ngana. O le ngana o le whaamnianga ma outou. O le nganu una wo watua i ate outou. Ia o le wha manuianga awa o launga ngana o launga nuu lea. O launga nuu o launga ngana lea. O le autu o le vai aso. E ngana Samoa. E lua vaenga e fia wha amatala ina aile tātou autu. Vaenga wha le nganga ma le vaenga. Ia wha le nganu. Ia po le wha le ainga foi. O le vaenga mua wha mai ia le tātou autu. Tautua i le alofa. Manuia i le lumanai. O ini upu malolosi a ta uolo i tonu o le autu. Ai tasi lava le tangata i tonu o tuspa i e whaasino i ele whaata waina o le autu lea o Yesu Kiriso. Tal nomo mua le tu wha le nganga i le ta ua tele o le autu lea. Tautua i le alofa. No ingo se ngā luenga a lofa sa whaia e Yesu e ala i lona maliu. Lea ua whata atia mai ai i tātou i le lumanai se wha moe mo le tangata ola i le lumanai. O manuia ua o tātou maua le teime lei wa maua o na ole ngā luenga a lofa ma le tautua i Yesu sa whaia. Ai mai se foila. O le tātou wa ai a ngai i le lumanai i le ola e whaavavau. Tautua i le alofa. Manuia i le lumanai. Whaasino ia Yesu. Whamanima te e lusu manwalu. E pei o le atali o le tangata i le isau o ia au auna mai tangata ia te ia. Ai ia au auna. Pe tautua foi. Ua le se sengo le tautua ma le au auna. A ia au auna atu o ia. Ma fōa i nātu lo na ola e whai matongi ola e suia i tangata e tō tele. O le ngā luenga alofa na Yesu. O le tautua alofa na a Yesu. Molea. Mo le lumana i manuia o le tangata ola ma le tangata soifua. Malkalitia 5 alono whai upo sifulu lua ma le sifulu tolu. Ai ia outou au auna o le tasi i le alofa. Au auna. Tautua e whai mai e te tautua i leisi, o leisi tangata e au auna ma tautua i leisi tangata i le alofa. Ai sa, o manu whata atia i Yesu se whata i te inga le lei le mea tau ole tautua ma le alofa. Au auna ma le alofa. Na tuu alavalo na mamalu ma lona i tua i le langi ai sau o ia whamai na sau e whai o ia au auna. O pei o ia se polonga, o pei lava ia se tangata ang sala. Ina ia whai se lumana i manuia mō tātou. Ale u tātou manuia le taimile. Le ngatala o manuia le taimile. A le manuia tali le lumanai. O lo tātou whatali ai. Tautua i le lofa, manuia i le lumanai. A tātou ai fo ila i le tū. E whatawa i nai to tonu o tātou ainga, mese nai a tātou whanau. O lo whatawa i nai to tonu o
o le autu lea, le theme lea. Tonu o le ainga, mātua, ma whanau. Se silsila ina i walo na la iti a lo o le aonga a o lo o whapenana nau ina ia whaia se ngā luenga le lei mo i lātou ina ia manuia lo lātou soifua mo lo lātou wola i le lumanai. O ai tū le tūlanga o Iesu le na utala noa atu ai. Mo le manuia o lau whanau. O mātua. O mātua whaia le tautua. Te loa moli le whaafitai ma le whamalo i mātua. Ia o nisi fo i ua. Ia waea lo lātou tautua o uma lo lātou ngā luenga. Ua mātutua whanau, whai ngā luenga whanau. Ia malna fua ai i le fua mai o lau ngā luenga sa whai. I le talanoa mai o lau whanau. Oka le alu o le whasa moa le mānei ai sa. Ia sa whai lau ngā luenga tautua. Sa whai malo o lofa. Ia o nisi foi. Ia o lo la iti na ia lātou walo. Lo tau whai ave le aonga. E mori atu le ngang whaftai. A wai le whai ngofie. Le ngā luenga o le tapena ina i tae o uma. Whai mea aonga, whai toninga, whai mea ai. Ia e maise foi o lo iai te mi uma i mea e mana o mia mai tutonu a aonga. A lesi foi la lea vaenga o lau tautua. Le whatawa ina mai a il tātou au tū. O lau fiso soani lea i lo walo, tama politeine. O lau tautua lea, ina ia tau mawhai, ina ia pue lea nganu ua tātou Samoa. Aua ne i motusia. Ai le mawhai o na o atu i alo watali i malo wafine i le lo loto lea nganu, maisi potu o le whale lea ntaua. Pe a le whaui mo muatu le whai tutoa, o le ki o le whale, o launga ngana, o le ngana Samoa. O la winga te tala le whale tele i le ki lea, te tala lea ngā nuu manisi mea te tele o lea ngā nuu i tua mai, e te tala i lea ngā nuu, o i le ngana, i launga ngana Samoa. O lau tautua le nā, o se tasi le nā o vaenga o lau tautua, i le tele o nisi mea o auto lau lauine, e le mawhaita ulia, tele o vaenga o lau tautua, i siau ainga, i siau whanau. Fo e pēno whai atu o mātutua wa o ngāta maiti o isi ua whai ui u le nei tau sanga vi ia le atua. O nisi fo i o nae, ia e fotua e a e ma hoi ia onga, o nisi fo i nae wheto lofi tau titi lava fo i a o le taimi e mamoli a ia onga. A o lau ngā luenga i tae o uma, mamoli, to e piki mai ia, o fo i u te whaiel nā ngā luenga moi nā iau. Whanau o lau whanau. Tele fo i o tae au, mamoli, ia o le tele fo o fiafi, ia o te alu e tutua i o, ia piki mai, e pio se mea fia, ia e fo lele o le tele lava o teimi. Se o mai e kau whenga ngui mai kongo o lau vengi, a whasa moa mai, e whape ngā fo ia, se o mātua ainga, nau lama, ina ia whasa moa mai ta mite isea, ia o fo i tātou whanau, e mo ia o i loa whasa moa, ia e alu la kore ngangu ka miki. Ai pio tātou grandparents, tātou ia o fo mātua, ia o tātou lea una ia nai ta maiti nai at whanau o tātou whanau ina ia i loa, tau ta tala ma fia, o nei moutusia le a fo i le ngā luenga lea, me fo i le te whaaftai mau whamalo ia onga malama. O lo o filo i lava ma le tau whai ina ia o ina ailenga ngana Samoa. Pela o lea fo o le maftanga le nei ena po te loa iei fo inisia aonga iei le maftanga lea ele iaia to tele inisio lo iei tono le maftanga lea wha malo le maftanga le whangsa iei tu sa fo i malanga luenga matanga o fie. Ia a whafta ia aonga ia o ele wha Bretania ia o komeki ale ro wha Bretania. A o tau mwhai a o ina ai ia le ngana Samoa, le bilingual, ia pe fo si o matu ainga, ia le fo inga lue i le tū lea, o ia le whaulu lue fo i le tū lea i Finlayson la o ngā Finlayson Park i le tau mwhainga o le vaenga lea o le fo le bilingual ia po lea o ina o le ngana Samoa, wo wa ai lai ai.
i le tāua tele, e whaila o whamtalanga, i le tāua tele, o le mele nei o onga i e whaifa sa mo i tonu a onga ia. O le ata tāua ma le whailonga, o lau whanau lea o grandchildren. Na o i lea onga e matua i le ai ama se whasa mo e lo whai. E whiua le me whasa mo a kui ai. Ia e whenga ngui ia, aisea, langa lai whenga ngui ia. E me fo ile lea ngai reo ngika mai ki ngongo foi fo finge e le ro whasa mo. Aisea, langa fo ila le fiso soangi whanga ue, e o whasa mo. E matango fie la le ua uma le tai. Tolu tau sanga o isi, wha tau sanga o isi, a le me mana ia, ana le o ia onga ia, e o ile le whasa mo. Ele le whasa mo, e le ato toa, a ua moku ai sau le whasa mo, ua maa ngia, o tala noa mai, ia e tala noa atu, tala noa mai, tala noa atu, ta ia kei mi oso mai la ko ngangu, ia ai pungi aku e papa manana, ia, ai sa lai nau ina ia, te tala mai le ngana whasa mo, ia ina ia wapena, so sani ai la tau, e mole la tau lumanai, o le meta ua le nai peo na ia ile anga watau, o le tātou te whaia le teimi lei, e sa, e le whaiongo seita, e whaiongo le alofa, tau tua iai ma le alofa, e le teimi tātou te tā oto ai tuunga mau, awa tua tātou whanau, ma whanau, e o lai, e le fua whatau lea wa umana e whatatia, o le wha maa losi, ina ia, o ina le tātou nganuu, o ina le tātou whasamoa, ina ia mita ai so se mea alu iai tau tala e loa whapalangi e loa whasamoa ia a whapopo to e fo i masisi ngangana o le whaamanuianga le nā so stangata e tele ngangana e tau tala o le whaamanuianga aisea a wā fo i lato tele ia isi tu a inga tribes isi tu a inga tangata e mawhai o na wheso tai atu iai e mawhai loa atu fo iai ia lona si o manga, lona whaasino manga, longa identity. E se lale tau. O le, toe tolu minute o na tala atu le o le tatu leina. E leile lava o teimi ia, tata no mai foi po laa so fina ngalo, ia ai la foi so manat, pe pesa ia i fo le sauninga lea na poi o le Mount Samoa, la foi so vava ai, ia blase mea ngā na moa mai ai, mai se le matango fie, moli atu le whaafitai, ia onga na whaia whawhiwhianga mātango fie, ia i le pō na pō, ia me se foi, ia o le upu whaalai au mai leo au nā le tua, ia na sau noa ai, e whaata ua ai, ia ngana sa moa, me se lau tū le, tau whai foi e whaapopo atu iai, ai o le tusi whaata oto e lusu ma le lua whai upu e ono. Se upu e whaata tau lea i tono o tātou ainga. Ma ia o hao le tama e tusa maonala. O le upula lea o hao, teach, ia e le whaatitau ngā semestasi. E mwhaina aveanga i le tū whaale nganga, a tono o le context, po le tū lea o le o tau tala mai i lea o hao iala o le tua. Ai mwhai whaon tātou, so se mea lava e awhia ai mātua ma whanau, o mea e te mana o e tu whaatu i whanau, o mea e manui ai la tau. Lo inga a fia i malea o hao i mea lelei a mese fo i langa nu. A o hao i whasa moa, o hao i langa nu, a o hao i tū mara savali malea male. Maanga e a fo i tau nola i tamai titi sa moa. Mai a o hao le tama e tusa ma o nala. O upuia o nala, o le lumanai. O le savali le tamale i lona o langa atoa. A umale a onga, o le a savali i o nala. Mai a o ina matua e le to e tea ese ai lava le manuia le lumnai manuia lea a la te minu fai ai na fai a o soifua fatasi male tama male tina o tou whanau a fai o whaafonga mai mai le soto e lus fulu fai po sunu le lua le polo inga le tua ia i tātou tātou uma e whai mātua. Wha mai ia e awa i lauta ma lautina. Ina ia wha leva ai o waso i le nuu ua folofolaina. Wha leva ai o le mea ile
lumanai. Alale me fai le tama malteine, ustai maava i au mātua. Ava le tamama le tina. E wha manui ai o e le tua i le lumanai. Ia, le pe atala tu lol tatu leina, le foi le walau mai, ia, e tatu tel noa, mai so fina ngalo, lea foi so fina ngalo, lea foi so wha popo, lea foi se mea e te mana o e tu mai tonu e wha lau tele atili ai, le wha fonga Samoa, ia e le wha tau ina o le tatou vai aso le nei wha tau ai, ia le ngana, wha Samoa, mese le tatou nganuu, ia e le lolo langi atoa, ia manofuanga o lo tatou nofo mau mawai, i le nei lolo langi, sau tatou walau mua, wha talofa atu, ma le ngang whaloalo, talofa lava. Talofa poni. Alofa lava, Antonina lea? Ia. Oi, ma lo lava ia te o tina, ia. Sau no mai loa, ma lo soifua. Ia, ma lo soifua lau sua, whaftai tele lava mole. Au mai na le pur kalame mana ia nei tula le po. Ia, e vi ele atua. Ole mea o silino o fia ai, ole whaupunga lea mai tau tua i le alofa. Manui ele lumana. O maa nai ai o lau au mai ole foi ole. Whaupunga lea. So e au mai malituspa ia le whaatusa ia Yesu. Ia male manuia lea o tātou whaatalitali atu iai. E peia o le tangata e savali e i. Ia na te maua le manuia. Ai maa nai ai o lau whaamanatu fo i mātua. Ili ngangana Samoa. Ia o ina i whanau. Ia wae mua mia. O leo tamaiti le haonga. Ai whaftai fo i le haonga a mata. Wai pe o ina le wa mafua mai ai. Na tele una mala mala mai na ia lon whanau la iti le ngana Samoa. Ia na mai fo le tono tato ai. Ia na whalau tele ai le mātua wai pe o mātua. O le whai haonga mua lea. Ia ai pe o te tautala uia ia tia. Ia wai e moni a e lua tamaiti wha Samoa. Ai ale ai lo mātua. Ia tala noa na o lato. Ia na whena ngui ale o lato. Ia le tui wha Samoa. E pe o mātua ia le wha malo si nai whanau. Ina ia o au wha Samoa. Al mānai ai o lau o minga mta upu. Whaftai tele lawa lusosoani fo i neina tā upu. I mātua ia sia ngai fo i malewa ingona i whanau wai monia. O au fo ia. No mafuta mai a ui lau whanau o laiti. Ia lua mātutua o malolo. Ia ala wo ala tau ia tau sila tau matu. Ai vi ia le atua whaftai tele mo po kalame alo whatele mo oe manu ia le afi. Whaftai tele la wai ate o tina tonina whaftai le moro whingalo. Misa fo ilo langolango mai tātou po kalame ia misa fo tātou mta au pul nei fiafi. Ia manu ia lavan nei fiafi ia whaasoi fo ia manu ia fo ile wai aso tātou ngana Samoa. Ia whaasoi fua. Ia soi fo ia. Ia, mawale avanoa, pa fia walau mai so fina ngalo le tātou mta upu ni fiafi. Ia, whalau tele el tātou mta upu. Se le tāua tele fo leo le wawai le pōna pō i le sauninga fo isa peona u tāua. Ale mana ia o le tāpenanga, ma lo lava i atu tōuna tāpenaina fo i lea waenga. Ia ole me ese le matangofie ia o le whilamnanwai o whawhiawhianga ia ma mea umasai e le pōna pō ia uwawe alua uia a ua e li whael mea ia ai watul mato ai o kakol me mo tele o le mea ai ia a ua o le tele o nai whanau a ma neia le tāpenanga ma neia mea uma ia ma neia fo i le opu whalai au e peona mai fo i le tamale tunu i nei, le sungal konsula, ia me se fo sungal whawhenga inga. Al mena ia umane ia fo wheiloa ia tuai fo le tele o le malu le tunu o lewa le tuai wheiloa ia e le maftanga ana po, e vi ia le tua, lo maua pele a manoa, pala au mai ai, ia pēi fia wala au mai e le tātou mta upu le nei fiafi. Ia tātou, au toi whaita wina tu lava le tu silea ke nese, o lona mata upu le iwa. Nese o lona mata upu iwa. Tolu fitu, te se lima iwa tolu le tātou numera, pe fia wala au mai e le tātou mata upu, le whata waina le fiafi,
ia le tātou ngangana Samoa, ia ma le tātou autu o le nei vai aso tautua i le lofa, manuia e le lumanai. Alu tau po iwa whapea, ua whaamanu atu e le tua i anoa, maona tali. Ma ua whapea atu i ati i lato, i autou whanwhanau ma i auluola. Ma i atumu le lalangi i ati autou. O le matau i ati autou, ma le fefe i ati autou, e o i manu vai wha uma o le lalangi. Ma manu felelei uma, ma mea uma e whewa i ele, a toa maia uma o le sami. Watu inatu i ati autou, i autou lima. O le, autou e whaita wina le vaenga lea ona o le tā ua tele. O le fuafuanga le tua na tui na mai i anoa malana whanau. Ina ia whapena o na whaata ape atu i le lalolangi umalama. Ai ia aua nei whaapoto poto i lātou se me tasi. O le whinangano leo le tua, ia ta ape atu i lātou. O le whinangano le tua, ia whaatu mulia ma ia no fuia le lalolangi ma na fuafuanga uma. Lea na ia whaia. A le pifolinga mai, o le mafuanga tonu lava lea ua lai o na whaale tonu ia le ata atoa o le fuafuanga le tua. Ona ua whaapoto poto mai tangata nei, ai whaapoto poto mai la i lātou i le mea e tasi. Ua te te e le whaatonunga le tua. E whaapoto poto mai, ai nā tasi le ngangana. Tasi le ngangana o lo o mawhai o na whaongaina. Na i ele se manatu whapea. Pesili whapea o tātou manatu. Pe e sa le mea nā lai o na le whaatutusaina e le tua. I mean, fo i lea tufa lava e le tua i ngangana i atunu ese ngangana ese. Talofa le tātou wala au. Sau tātou wala au lua. Talofa atu, talofa. Talofa lava. Talofa. Maraponi. Talofa. O ile sa no mai? Yo, ia kopo lau so. Talofa, Jake. Talofa lava. Lau sunga la apostolo. Mai voi o aso le ni sia ki o sui foi mai ia lo mai le nganga. Ina nganga. Ele o mai le nganga le i le me foi na fa mau lunga i e foi le ho le le no. Ja, ni marota male. Ja, for the all right, for the all popular here. So le nganga ko ese le. E o e ka ko ese. Ja. Ka o ka ese ele. Ma le fa so ni ese. Ele. Che lo puni. Lo ka fa che carmo che ka lo fece o carmo fa iso. Ja. O ka ese ma ele de si ngalo le ka mala mai. Su e. O fa se pa ia. Lo fa so mai fo ni ese fimba ka kal. Che le me wo foi ngale farongo a personi ole o ira le mo mai le mere o ira le o que ro La sofina ngalo ya ko la ofisili le foi atu el tulanga foi le lo le vanga ngo foi fo la tu i Samoa va kulisiang lu e ola ai tu la wanga nu fa Samoa o le pali ya le me si lo mo mortali ala tu la von noi vai no me de lo mo va dia after Jake ya familia le tua ya fase voa ya la viva talo volta tu vlau talo ya malo se cuela sima café en poni ya o ile sa no Selina ya talo va ya
fa kaya mo lo wa no ma na ya anu no wa kini ya E kau mo se kari lo fisiri, kau mo se kari lo fisiri. E wala o koi. fa kaya la sunga ole o mo wa I kari lo siri le ya le wo kele anga me yo mo wa le wo kama ma kwa ya fa kaya le Me fanga le sa ule kau le kari ko ya le la lo wala wa kulanga ke ro le. Oh, ada lenga ya kiau lenga ngana Samoa. Ale fika wile ya mala kusile. Ale fika ya son. Akon ma ya fika ya me ale tua. Nge ya fi. Ebi ya le tua on lo fa lo no wa fa ta wa ya ya luta tungana. Ya. Onai ila fusili ho ileana. Na sau no mai la tanga ya no manatu ya kele awai pa pe ai le wata sau ne go le bana sau ya ko ilai awa ta sau ya tunu mamau ya ifata wa ya ta itala tanga na mala tanga nu lo ai ita wa pe ya ola pe folo fasa mo fo ina le lo o ila ngana ya ai ata alula atu fo ila Samoa yo wa tisa pe o lo vingo lo stiri wa le bana ine ya tunu I papo ai wa tula Samoa pe le ta wa pala ya ya la ya ile mana ya le awai lo mana tu na tu ata to fo ya Samoa ita wan fa pela ta ita kau ngangu ai fa Samoa ya wa mela wa kala Samoa la ka Samoa kwa la fa no fa mai ya pe ko ngane ele fanga mai ai mai ya ko fa no kule wa sa wo isi upu palang ni ko ngai to le yasti va tua awa le sau me ka ko tala wa ya solia ya pena o kaninga lo karia kele awa ya wi ele fa ho ina ya nga me lo ta ko sa mo ai apala ya tua ya kumanga tu ya ka ko ya ai fa ta wa uta la tangana malata nganu pe ya la tanganu te elo ita ai fa tai la poni franga o ke ko ya ni so la dia brava fa tai ya mo le no ya o wala ke pola la sunga o kan ale le Selina e fa miele tu ya ma fana ya fa tai la ya pa se jo Talo fa tatu la talo Malo soy fua. Malo soy fua. Ya. Oi le sa no. Sala. Malo sala. Ya. O kele ai whakaaua ke le lau por kalama I po maua songa fua. O ke whaalongolongo. O le kele o ngā whaaleanganga. O ke o mai I lau por kalama. Ai kaluai o ngā o whaasoa le pōrenge. O pia leanga I saungoa I le ngangana Samoa. Ia o au la lea sa o ia yanga po I le whangasai. I le mauta Samoa. O le mea la peonga e saungoa. E sele maanga ia o le o upu whaala I au. Ia e whai ia le ngaka I lea. Saungoanga le konsula o Samoa. Ia ai mai se foi le skenge o le whangasa. Ia awa o ke le sia I loa. O ke le sia le aremia. Upo wha Samoa. Sia manga o inga nge pe ye sia ka wa ya nga kongwa nga. Ai o la ukama le nga sia fua. Oh, okay. Awa o ia le kangaka la kiki al fangsa ya okay lo foi lo fal kuale yukai I fin license ya o ya male failo kusi le o I Avondale o kangaka I le fangsa o la kilo anga po ile amakanga o por kalama o fal kuo fa fianga nga kaula mo le fangsa leanga momoli mai le se au fa ma losi mai sunga pa pianga inga ma kai I le fa ka wa inga ka konganga
o le kulanga lea e sao e le ia se se le loangang ai o le kak o le ngangu o le nganga le ngeia kungu o le ngana Samoa o le kako fa manguianga lea o kako kangaka langu e enga e kusai malenga fai kokongo afionga lea li o lea e ia feta hamo ia langu papa e langu li o le kako fa singo manga lea o le o mea umalawa anga po makua i se lau pasenge i la o maka sa o pu e mai e fo ngia o nga mai la unga kai kai pe fo i la o lau sunga i po a songa ele misi la ufalong a o le oke kui o lau papa a uli o le e faile a uli mo kai au o le ala o falo pa sa o le sa nganga pa pe au o le aku ala le fesa pe anga pe ongi mea e kongia nga sola fin lese nanga po ma le mea ako o le ola o le ka apa o le makua i mangaia lava lango nga makua i wow support lava ya kangaka umanga ya yanga po alanga la le wa vavisi o ku umuli ai sa le sa ngoanga o makua ke le la walo yo o makua ke le la walo ya e umoro pese fa ya onga le o ya afanga sa ia o waru lo langa i se popongi nga manga ya ke le ya pese afanga sa o le makua i manga ya la ya wo sa ngo mai la lo por kalama o pa pe ese sa al fia ele ia se me nga pa por fia o le nga kalang sa ngo sa o mai al por kalama nga po pa manga ya ke le por kalama ia o pe nga sa ngo i ka ko fanga ia mo ia e grandchildren ia ele ai e fai al fa sa mo fai ia fa pitai fa mole ia pe ia ungai upunga a por kalama se lau pasenge fa kai lau sunga se ko ki maka mai le mea le anga po ia le o fa longo o maku ai kangaka o le makua mea nai sa manga ia la pe an ko ka fanga sa se ko mai fin le sine e ka mai lako ma le laksa sa le nga oso nga po ia se o paso a ko ngai lau sunga ke lango inga lau por kalama i po uma wa songa fua ai o ke le fia faso ai nga lo fa longo ama piki se mea ka o ke maua mai nga po ngai la nga po le nga kupu ai pamsa ia le ala wa ke ka we alo ka ngoa ko ai ko langa le ai pa tai mo le avanoa ia manguia fo ko enga o la por kalama ni po ia le tu alo fa tu família tu ia o mai ainga ia tai lava so foi ia fa se foi ana ia mana yo ma va vi fianga po ia e vo ele fa tu au fo isi e mana ia va vi fianga a Sutton Park ia ringa te foi lea o le sa onga le mai Avondale e fa onga le te ole ia elenga te foi lea ia o tahu mana ia uma fa vi fianga nei fa na mana ia le laiti mana ia fa Samoa ia mana ia fo yo la tu ta penanga le te fa malo mal fa tai ma tu uma ia me se ol ta to ta po inga na po ia vi ia le tua me mo le tu le nga fa te le lava nei fo i fiafi ia o te rope si ta to la ustasi mulmuli fa i wai ale ai ia ele a faina o le peona o taltano atu le fataua le fo le nei fo vai aso ia ma le sort inga fo i ma le tuspa ia me se o mafu anga ma mea na mauai ia whaamnianga le tua e ala inga ngana ia maanga nuu. E se le tāua, tātou te wawa ailava nga i le amatanga, awa i elu te tonunga. E o fo i le tua ia, e iai fo i le anga nuu wha le tua. A tātou si le tuspa ia, e i le anga nuu wha le tuspa ia. Awa o le anga nuu le tua, ua wheso tai mai, le mea te o so ta inga. E wheso tai mai i le ngana lea, o le ngana o lana upu. O lana upu wha wina. Ia a le liu fo ila le tūlanga i le whaasino manga. E whato a tātou a fia lava i le whaasino manga a le atua.
po wa ve tātou matangata whaatua, po vaenga o le tu ainga o le tua. Pe a whai tātou te whai ale me tasi. Whai lole me tasi tātou la vea i le anga nuu wha le atua. O le upu na whisota i mea i tātou lantu spaia. E tasi le mea i tātou te maua i tu tonu o le whailonga o le whaasinomanga le atua. O le whaatua i le alo pele to tasi o le atua. O Yesu Kiriso. Eisa, sa fiu lavanu e se mai utei e tau whailoa e awala i loa i lato o le whanau o le atua, ma tau ami o tunuina mai loa i o lato o tangata lelei. E wha mai lao o ngā le apostolo Paulo, le ai masisi o autou i lelei. Se si whaupunga e lei masisi o autou o ro i eitu tonu o le anga nuu o le atua. The culture, le godly culture le atua. Tasi ale mea e ave ail tangata matangata tau a mi o tonuina. Pe ave ai o ia o le atali i ma le awhawhine o le atua. O le whaatua i a Keriso Yesu. E le feso e lua whai po e walu e ma le iwa na e mai e leo ni ngā luenga e ne i mita se tangata. Ai o le wafo ina maile alofa tu no le atua ia i tātou. E ala i a Keriso Yesu. Ula na ngā luenga mai a lea. Lea na uta uana nei. O le ngā luenga po le tautua mai a o le tautua na whaia i le alofa. Ai na maua ai le tangata le manuia ma le ola e whavavau. Lea tātou te whaatali ai e le lumanai. Samoa, i whamanuia le tua i a te oi lau whaafonga ni fiafil tātou Paul Kalame. Ia le a whai u tātou se te talo. Le tua mātou te whaafteia ma vi ia lau swafa. Whaafteia me umalava whaafteia le mātou ngā ngana, whaasamoa le mātou ngā nuu whaasamoa. Whaafteia me umalava le tua. Ua e whamanuia ai mātou o tangata Samoa. Talo le tua a whenga iai ia a onga ma si o mātou tunu o Samoa. Iso se mea ono nofo ai mau mawai. A mātou whenga iai newa i aso mo le whamana tuina o le ngangana Samoa. Talo i whamanuia i mea oma. Whamanuia fo i le alo atu i le vai asfau. I le whamana tuina o le sisina o le fua mo le whamana tuina o le tuto tasi o si o mātou tunu. I o mātou lia atu lea sauninga i le nofuanga i peona masania i mangele i le asunga fua i le manuia. Whamanuia i tāpenanga au na maise fo i o eo le a whawhiwhia ma a whia i le a tāpenanga. Te tai au te elo mātou wola i le aso. Ia whamanuia i le neipō, whamanuia i le ala leo, pulenga ma leo whainga luenga, whamanuia i si o mātou tunu o Samoa i le neipō. Ai ume uma le neipō le tamā, ia e tu maut pelevi inga ia te oe fo i le whātau wā ia i mātou. Leo leo ina lo mātou wola, te tai mātou i o mātou a inga e maua se mālolonga file muli neipō o te ngata. Maua les fo tai o le manuia i vi ia pe oe lo mātou li whaola. Nā le mātou talo, e alatu ia Yesu lo mātou li ima lo mātou whaola. Amen. Ia, sa mol tātou por klamel nā, o le tutu le upenga le loto le nei foi vai aso i le whama moi o le tātou toi whei loi foi i le vai aso i ona tu atu. O le amaro roma o masau le aso le la sau nei, asau. Ahe o le tātou toi whitapai i le vai aso i ona tu atu i a pe auri atu i se ola ma se malosi. Ia manuia i le vai aso le whaingaina o le ngangana Samoa. Manuia o tau umalava o lo mafuta mai a mesi si o tātou tunu pele Samoa. Ele swafo Yesu. Lau tō auna neo poni fonti, wha soi fuia. Ma ia manuia. God bless.